It might surprise you that red peppers are linked to cosmetics, especially lipsticks. So how does a plant known for adding heat to your dishes end up being one of the key ingredients in your lip color? Let's explore these fascinating connections at a red pepper farm in Yanqihui Autonomous County, in northwest China's Xinjiang Uyghur Autonomous Region.我今年种了200亩地，种了150亩地辣椒，现在辣椒基本上采摘完了，平均亩产嘛，都在600公斤以上呢。色素辣椒品种特别多啊，我们种的好多，就是这种啊比较好一点，它能抗病，还这个色泽也好一点，各方面嘛这个产量也高。一般那个辣椒啊，像这种颜色啊，发黑红颜色的这种嘛，品质就好一点。还有结的弯的，像这种嘛，它就不行。像这种呢，品质特别好，哪个地方人都说这地方辣椒特别好，都说叫了，供不应求，可以来说吧。现在基本上都是用那个高科技的那个技术，现在采收机啊特别好，采下这辣椒，你看原来嘛这个草杆都特别多，现在嘛基本上都没有了，就这么干净。这个新疆地区这个采收机也特别多，我这120亩地就收了1000半。这个人工要采的话嘛，这没有个50个人采不完。辣椒从采收就基本上都是机械了，疫苗摘也有那个机器呢，摘苗机直接摘呢，因为机器也摘得快得很。14年初收割季，一年2个月开呢，那个市场钱嘛有点开了，1个月2万，2个月4万块钱出来了。那第次干活他亏得很，一天100亩的随便割完了，我也还高兴得很。我2个月3000多一点拉子割呢。机器采收，这要节约好多成本。现在撒药除草都是无人机，让这个植物长得更好，产量提高，色价提高，收入要比以前翻一番。今年辣椒产量在700到800公斤，收入应该是2000块钱左右1亩地，纯收入。Tons and tons of red peppers are harvested in Yanji in order to be utilized to extract a natural red pigment, widely used in food, medicine, and cosmetics. The locals call them the lipstick pepper.